Tamassi tikilluakuttooritsi unnuk manna Ultimap silarsuaani. Ultima eqqarsaatigalugu ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik misilittagaqareersoq. Piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguinermik aqqusaagaqartussaasugut tamatta tusarfigisussanngorparput. Decentralized finance aallartittussanngorpoq. Taamaattumillu qanorpiaq taanna isumaqarpa? Maannakkumullu ingerlariaatsimut naleqqiullugu qanoq allaanerutiginersoq unnuk manna eqqartussaavarput. Ultima suliffeqarfittut ukiuni arfineq-marlunni misilittagaqarluni ingerlatsereernikuuvoq. Taamaattumillu misilittakkat iluatsittut iluatsippianngitsullu assigiinngitsorpassuit tamaasa aqqusaareerlugit. Piffissami tullermi annertoorujussuarmik uagutsinnut iluaqutaasussamik allaat inuunitta sinnera tamaat aningaasanik isertitaqarsinnaanissatsinnut aqqutissiuussineq ammarneqarpoq. Iliuusissagullu annikitsuararput. Piginnaasatigut assigiinngitsutigut piumasaqaatit annikitsuararsuupput. Linki nassiunneqarpat immersorsinnaagukku naammassillugulu. Pisiassat assigiinngitsut marluk pisiariuk ikisillutillu. Inuunerpit sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaasat maanna tusarfigisussanngorpat. Ultima digital økosystemimik taaneqartartoq piffissami tullermi annertoorujussuarmik allannguisussaq inerisarlugu aallarteruttorpaa. Taamaattumillu aggustip 17-ianni aallaqqaataaniit nalunaaqqinneq suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu ingerlasimagaanni nutaamik nalunaarsuineq aallarteqqittussaavoq. Taamaattumik suleqatissanik inississuinissat piffissami tulliuttumi pingaaruteqaqqissaartupilussuuvoq. Aallartippallaartinnatali una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tigusussaavat. Allatigulluunniit siunnersuinermik aningaasaqarnikkullu ingerlatsinermik allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Kisianni suleqatigisagullu sapinngisarput malillugu kikkut tamaasa kalaaliugaluarpata, nunatsinniit sumiikkaluarpataluunniit ikiorumallugit maannakkut suliniuteqarluta aallarteruttorpugut. Sunalu tamarmi aallarteruttornerani, suut tamarmik naqqaninngaanniit aallarteruttornerani periarfissatsialaavoq piffissami tulliuttumi ineriartortumik kryptop silarsuaanut annertoorujussuarmik suliniuteqartussamut. Illit nammineerlutit peqataanissat aalajangiiffigissavat unnuk manna. Atorusukkukku atussavat, atorusunngikkukku tusaatissatut tiguariarlugu ingerlaqqiinnarsinnaavatit periarfissarpassuit arlaqarmata. Naatsumillu oqaatigissavarput periarfissanik saqqummisuni nunarsuatsinni qitiusumik aqutaanngitsuminngaanniit inissisimasuni periarfissanik pitsaanerpaamik maannakkut tusarfigissavat. Aningaasarsiutigisinnaanera suliffeqarfinni allarpassuarni naleqqiullugu, tuusintilikkuutaani allani naleqqiullugu, qanoq annertutigisumik pissarsiaqarfigisinnaanerlugu piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Allaammi suliffeqarfiup aningaasat isertittagaani -ngaanniit pissarsisarnerput inunnut allanut agguarneqartarnerat 91 procentimiippoq. Taamaalilluni 100 kroner suliffeqarfiup isertissimaguniuk atuisunut uagutsinnut siammarsaasunut 91 kroner ingerlateqqittarpaat agguagassanngorlugit. Piffissami tulliuttumi tusarfigisassat Ultimap ineriartortitaa ukiorpassuarni ineriartortinneqarsimasoq tusarfigisussaavat. Taamaattumik blockchain aqqutigalugu, blockchain teknologi aqqutigalugu allannguiartorneq piffissami tullermi annertoorujussuarmik allannguisussaavoq. Siunissami aningaasaqarnerput, aningaaseriveqarnerput nalinginnaasumik maannakkuminngaanniit nalunngisatsinninngaanniit allaanerujussuanngorumaarpoq. Blockchainimik avaqqussinnaajunnaarparput. Blockchain siullerpaaq 2008-mi aallartinnerminngaanniit ullumikkumut ineriartornera imasukkatigivoq. 2017-imi smart contractinik taaneqartartut assigiinngitsut pilersinneqarnikuupput. Tassanngaanniillu decentralized finance 2020-minngaanniit inerisarneqarluni aallarteruttorpoq. Taannarpiarlu piffissami tulliuttumi Ultimap silarsuaani anguniakkani pingaarnerpaatut erseqqissaatigisassaq tassaavoq nunarsuatsinni Ultimap anguniagaa ersarinnerpaaq tassaavoq digitalimik aningaasanik pigineqartumik økosystemimillu pigineqartunik kryptop silarsuaani pitsaanerpaamik pilersitsisoqarnissaa. Ukiut arfineq-marluk, taakkunani ukiuni arfineq-marlunni suliffeqarfippassuit aallartikkaluarlutik taamaatiinnartut, uniinnartut, uukapaatitsiniarnerpassuillu aqqusaarneqarsimasut. Uuma suliffeqarfiup takutitaa tassaavoq ukiuni arfineq-marlunni misilittakkanik katersineq, ineriartortitsineq, anguniakkanik pitsanngorsaaneq, aqqutissanillu assigiinngitsunik suli pitsanngortitsiartuaarneq suliffeqarfiup ingerlannikuuaa. Taamaakkamilu kryptop silarsuaani suut tamarmik naligiissap appariartorfiani suleqatissarsiornertaa eqqarsaatigalugu sukkanerpaamik siuariartornikuuvoq Ultima. Taamaalilluni ullumikkut nunarsuatsinni 2,8 millioner sinnerlugit nunarsuatsinni atuisuusutut nalunaarsornikuupput. Piffissamilu kingullermi ilai atuisuusut annerusumik suliaqanngikkaluarlutik aningaasarpassuarnik maannakkut isertitaqarnikuupput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq suliffeqarfiup tatiginassusaa. Suliffeqarfiup teknologiikkut piginnaasai. Suliffeqarfiullu aningaasarsiorfigisinnaanera, niuerutigisinnaanera, tuniniarneqarsinnaanera qaffasittupilussuuvoq. Suliffeqarfiup pilersitsisua assigiinngitsorpassuarnik ilisimaneqarpoq. Kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taamaattumillu assigiinngitsorpassuarnik quppersakkanik saqqummertartunik allaaserineqalaartuaannartuuvoq. Taamaattumik ukiut arfineq-marluk misilittakkat maannakkullu piffissami tulliuttumi decentralized finance aallartikkiartornerani, DeFi aallartikkaluttuinnarnerani, suut tamarmik aallartiffiat maannakkut pisussanngorpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq ullut arfineq-pingasuni tulliuttuni pisussaq pingaaruteqaqqissaaq tassaavoq suut tamarmik aallartiffiannik, aallarteqqiffiannik taaneqarsinnaasut takkuttussanngormat. Inuit ilaajoqarput, ajoqaat taamaattoqalermat, inuit ilaajoqarput, taliit pavaniipput, nuannannerujussuaq. Uagullu qanimut suleqatigisakkalu kingullermiippugut. Taliit pavaniipput, suut tamarmik aallaqqaammut iluatsinngitsoorsimasagut, pitsaanerusumik suliarisimasinnaasagut, maannakkut aaqqissuussinnaannguatsigit. 17-ianni nalunaarsueqqinneq, immersueqqinneq, linkimik nutaamik immersueqqinneq pisussaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit suleqatissarsiornertaa soqutigigukku, minnerpaamik inuit pingasut qanimut suleqatigisinnaasatit, sapinngisamillu inuit tallimat suleqatigisinnaasatit inissikkit. Taamaaliguit suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku, piffissami uuma saqqummiinerup ingerlanerani, naajartulernerani qanoq pissarsisinnaanerit, pissarsiorsinnaanerit pitsaanerusumik maannakkut inissinneqartoq tusarfigisussaavat. Kryptop silarsuaani økosystemimik taaneqartartut pissuseqatigiit ataqatigiittunik taaneqarsinnaasut. Ultima blockchainia qitiusumik inissisimasuuvoq. Smart blockchainimik taaguuteqartinneqarpoq. Ultimalu tassunga inissinneqarnikuuvoq assigiinngitsorpassuarnik avalequteqarluni inissisimalluni. Pitsaanerpaallu ilagivaat debit cardimik periarfissaqartinneqarnerput. Nunatsinni aamma debit card atorsinnaavoq. Mautiana atuisinnaaneq, marketplace takkuttussaq, exchange takkuttussaq, angalasinnaanermut iserfissaq takkutiliivissoq, aningaasanik akitsorterussilluni pisisinnaanermut tunngatillugu aaqqissuussarpassuit assigiinngitsut aallartileruttortut, økosystemerput piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ineriartortussaq. Taakkulu tamarmik ataqatigiiffiat debit cardeqarsinnaanissamut periarfissaq. Bankimut nalinginnaasumut attaveqarnerup saniatigut banki kryptop silarsuaani akuersaartoq suleqatigalugu Mastercardip akuerisaaffiani kortimik peqarsinnaaneq. Nunarsuatsinnilu maannakkut 250.000 sinnerlugit atuisuusut. Nunatsinni inuit qulinnguleraluttuinnarpugut Ultima debit cardeqartut. Taamaattumik piffissami tullermi kryptop silarsuaani isertitaqarsinnaanerit takorloorsimagukku una periarfissatsialaavoq Ultima sunut tamanut ammaasussaagami. Kortimik una atorlugu ulluinnarni atortakkatit akilersorlugit tassanngaanniit aallartissinnaavutit. Nerisassaappata, ineqarneruppat sunaluunniit, internettikkut pisiniarneruppata sunaluunniit debit card una atorlugu akiliisoqarsinnaavoq. Kryptop silarsuaani isertitatit Bitcoiniuppata, Ethereumiuppata, USDT-uppata, arlaalluunniit pingaarnerit qulit akornanniittoq. Taakkua atorlugit isertitatit atorlugit aningaasartuuteqarnerit ingerlassinnaavat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi Ultima silarsuaani piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik Ultimap nalinga apparaluttuinnartutut oqaatiginagu qaffakkaluttuinnartutut naatsorsuutigineqarpoq. Soqutigineqarnera annertugaarmat hyperdeflationary tokenimik inissisimasussaavoq. Piumaneqarnera annertooruttormat tigussaasut ikiliartortillugit nalinga qaffakkaluttuinnaavittussaavoq. Piumaneqarnera annertutillugu tigussaasullu ikiliartuinnavitsillugit nalinga allamut ingerlasinnaanngilaq. Ultima tamatta atorfissaqartikkatsigu nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaattumik assigiinngitsutit deflationary aammalu hyperdeflationary nalunngisatsinnut paarlaassuit assersuukkutsigu, Bitcoin tigoriarutsigu, kikkut tamarmik immaqa Bitcoin tusarnikuuaat atornikuullugulu. Ultima hyperdeflationary-mi inissisimanera, Bitcoinillu deflationary-mi inissisimanera imatut assigiinngissuteqartigipput. Ultimami atuisuusut maannakkut 2,8 millioniuvugut, Bitcoinimi atuisuulereersut 50 millionit missaanniipput. Tamakkiisumik Ultima tigussaasut nunarsuatsinni pigineqartussat 100.000 qaanginngisaannartussaavaat. Taannalu blockchainimi inissinneqarnikuuvoq. Bitcoini 21 millioninik amerlassuseqartussaavoq. Kaaviiaartut piffissami tullermi 20 procenti nunarsuatsinni 100.000-ininngaanniit 20 procenti missaannaat Ultimap tigussaajuaannartussaavoq. Bitcoin kaaviiaartoq uani 100% missaanniittuaannartussaavoq. Atornerani, niuerutigineqarnerani, pisiarineqarnerani tunineranilu. Burning, ikuallaasarneq. Ultima tigussaasut ilai hunnorujuuppata pingasut ikuallanneqartartussaapput, 3% ikuallanneqartartussaapput atoqqissinnaajunnaarlugu. Taamaattumik Ultima tigussaasut nunarsuatsinniittut ikiliartuinnavitsillugit nalinga allanngoriartuinnavittussaavoq piffissami tulliuttumi. Pingaartumik ukiuni tulliuttuni marlunni, pingasuni, tallimani, qulini inuunitta sinnera tamaat. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq. Piffissami tulliuttumi affaannanngortarneranut eqqaaneqartartoq, halvingimik taaneqartartoq, Ultima ukiut tamarluinnaasa halvingia ingerlasussaavoq. Bitcoinip halvingia ukiut sisamakkaarpoq. 2024 Bitcoinip nalingata affaannanngortutut oqaatigineqartussaavoq. Uagullu Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi nalinganik tigussaasut uagutsinnut agguaqqinneqartartut affaannanngortussaapput. Taamaattumik affaannanngortarnerinnut tunngasut taakku iserfigiartornissaat aamma ilikkariartornissaat pingaaruteqartupilussuuvoq. Taamaattumik sukkasuumik tigussaasut ikiliartortillugit piumaneqarnera annertusigaluttuinnartillugu Ultimap nalinga 100.000-imut qanillattoraluttuinnartussaavoq. Ullormut pooliminngaanniit aningaasat agguaqqinneqartartut Ultimat 50-iusussaapput. 50-it ullut tamarluinnaasa piginneqatigiissutinik piginnittunut agguarneqartartussaapput. Inuit ikittunnguuppata 50 agguarneqarpat pissarsiassaq annertuvoq. Inuit amerliartorutta nalinga qaffakkiartorpat suli imaassinnaavoq nalinga annertusiartortoq tigusaleripput. Taamaattumik ukiut tamarluinnaasa agguarneqartartut affaannanngortinneqartarneranni ukioq siulleq 50-ittut agguarneqartariaqartut ullut tamaasa agguarneqartartussaapput. Ukiup aappaani 25-t ullut tamaasa agguarneqartartussaapput. Ukiup pingajuanni 12-it, ukiup sisamaanni arfinillit, tulliani pingasut, naggataani naassaanngitsumik killeqanngitsumik Ultima ataaseq inuppassuarnut agguarneqartartussaavoq nalinga. Taamaattumik piffissami tulliuttumi niuerutigineqarnerani 3% ikuallanneqartartillugu Ultima tigussaasut nunarsuatsinni piumaneqarnera annertusiartortoq, økosystemitta ineriartornera annertusigaluttuinnartoq, atorsinnaassusaa annertusigaluttuinnartillugu Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Ultima tokenimik assigiinngitsunik illit pigisaqassaguit ilinnut Ultima tokeni nammineerlutit pisiarisinnaavat. Piffissamilu tulliuttumi exchange-imi pisiarigukku paarerusaarsinnaavat, nalingatalu qaffakkiartornissaata tungaanut uninngaterusaarlugu. Uninngaterusaarukku illit piumalleruit Ultimatit tunisinnaavat. Periarfissaqarputit maannakkorpiaq Ultima nammineerlutit erniortillugu piffissami tulliuttumi ingerlannissaanut uuma qaammatip naannginnerani. Erniortillugu ingerlaterusaarukku qaammatini tulliuttuni 60-inik Ultimanik takkuttoqartarnissaa naatsorsuutigissavat illit nammineerlutit erniortitarnit. Taamaalillutit Ultima pigisat nalitusiartorpat tuniniarusaarsinnaavutit. Piffissaq tulliuttoq aallartittussaq splitsinik taaguuteqartinneqartoq qaammatit tamaasa imaluunniit ullut tamaasa Ultimamik pissarsilaartuaannaavinneq ilinnut aqqutissatut aaqqissuunneqarsinnaavoq. Ultima aamma pissarsiarisinnaavat piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku, suut tamarmik Ultimanngorlugit ilinnut tunniunneqartalerumaarmata. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultimap atorsinnaassusaa Ultimallu inunnut agguaqqinneqartartut affaannanngoriartortarnera eqqarsaatigalugu piffissaq tulliuttoq uagutsinnut inuunitta sinnera tamaat Ultimanik pissarsisinnaanerput una aqqutigalugu periarfissaq atuisinnaakuttoorpugut. Piumasaqaatillu annikitsuararsuupput. Illit nammineerlutit splitsimik licensimik pisiguit, uungalu poolimut ikisiguit piffissami tulliuttumi inuuneq sinnera tamaat splitsiminngaanniit pissarsisarnerit takkuttussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Suut tamarmik nalittoriartorneranni Ultima tigusartakkatit aamma nalinga qaffakkaluttuinnaavittussaavoq. Oqaatigineqartarpormi ukiup tullia 2024 ingerlanerani kryptomarkedip silarsuaani, kryptomarked imatut taaneqartartoq, kryptop silarsuaani suut tamarmik nalittoriartorfiat, bull marketsimik tuluttut taaneqartartoq takkuttussaavoq. Bitcoin nalittoriartorumaarpoq, allat kryptot nalittoriartorumaarput, Ultima aamma taamatoqqinnaaq piumaarpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaavoq ikuallanneqartartut assigiinngitsut 100 tokens tigugutsigit tokens pingasut atoqqissinnaaginnaarlugit peerneqartarput. Taakkulu peerneqartartut amerliartuinnaavitsillugit Ultima tigussaasut ikiliartuinnaavittussaapput. Eqqaamassavarpullu suut tamarmik peerutigissorlutik peerutissinnaanngillat, Ultima aamma ukiorpassuarni atuuttussatut maannakkut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Taamaattumik Ultima nulimut pinngisaannartussaavoq pigineqartoq. 0,0000-erpassuarnik kisitsisoqalernissap tungaanut ingerlarsortussaavugut. Taamaattumik inuunerpit sinnera tamaat piffissaq tulliuttoq nunarsuatta qaaniinnitsinni anersaartorlutalu Ultima tokeninik pissarsiuaannarnissaq maannakkut periarfissaq ammalerpoq. Kryptop silarsuaani aatsaat taamatut periarfissamik takkuttoqalerpoq. Uagullu kalaallit nunatsinni aamma periarfissaqarpugut taanna peqataaffigissallugu. Taamaalilluta piffissami tulliuttumi aningaasap Ultimap nalittoriartornerani nammineerlutit pisiarigukku nalittornissaa utaqqiterusaarsinnaavat. Imaluunniit una aqqutigalugu piffissami tulliuttumi illit Ultimamik aningaasivinni takkuttartut Ultimat ullut tamaavisa takkuttartunik peqalersinnaavutit. Taannalu peqataaffigigukku, peqataaffigissagukku iliuusissat annikitsuararsuupput. Taannalu oqaatigineqartarpoq Ultima Whale Strategy. Anguniakkat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit arfersuartut immaqa oqaatigisinnaavarput piffissami tulliuttumi suut tamarmik takkuttaqattaaginnaleruttortut. Piumaguit peqataaffigisinnaavat. Aallartiaaruit pissarsiassat annertunerupput. Nunarsuatsinnimi ukioq siulleq, ukiup ataatsip iluani ullut tamaasa Ultimat 50 agguagassanngorlugit anillatsinneqartartussaapput. Splitsinillu pigisaqaruit, split kontraktimik peqaleruit, illit tassaasussaavutit tassanngaanniit pissarsinissamut periarfissaqartoq. Ajornanngitsuararsuuvoq, ilinnut annerusumik piumasaqaateqanngilaq. Kryptop silarsuaani piginnaasatit apeqqutaanngilluinnarput. Immersuisinnaaguit, mobilimik atuisinnaaguit, smart contractit assigiinngitsullu allat eqqarsaatiginiarlugit piffissami tulliuttumi takkuttuartunik Ultimanik pigisaqalersinnaavutit. Ullut tamaasa Ultimanik pissarsisarlutit. Inuunerpit sinnera tamaat takorloorukku aningaasarsiorfigisinnaasat inuunerpit sinnera tamaat una periarfissatsialassuaq takkuttussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut ilinnut pingaaruteqaqqissaarpoq qanoq annertutigisumik aningaasaliillutit splitsinik pissarsiniarnissat. Splitsimik pigisagut split licensiminngaanniit aallaaveqartussaavugut. Licens pigilerutsigu split kontraktimik pilersitsigutta, ikisigutta ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaaneq takkuttussaavoq. Eqqaamassavarpullu piffissami tulliuttumi ullormut 50-iinnaat splitsinik piginnittunik agguarneqartartussaapput Ultimat. Ultimat agguaanneqartartussat 50-iinnaappata, nunarsuatsinnilu splitsinik pigisaqartut amerliartornitsinni aallaqqaammut Ultimat tigusartakkagut nalikitsuararsuusinnaapput. Kisiannili piffissap ingerlanerani aallartiaaruit Ultimanik katersorusaarlutit ingerlatsiguit nalittoriartorpata Ultimat pigisatit kikkut tamarmik pilerigilertussaavaat. Taamaattumik Ultimat tigussaasut nunarsuatsinni 100.000-inik killilerneqartut, Ultimallu taakkua tigussaasut ullut tamaasa ikiligaluttuinnartillugit Ultimat tigussaasut nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaalillutit piffissami kingullermi imaluunniit piffissami tullermi eqqarsaatigisassat tassaaginnarput delegated liquidity pool, taamatut taaguuteqartinneqartoq, nunarsuatsinni nutaaliaalluinnartoq. Ullut tamaasa Ultimanik anillattoqartartussaq peqataaffigisinnaavat. Ullummi tamaasa 50-iinnaat marketsimut atuisunut agguaqqinneqartartussaapput. Splitsimik pigisaqaruit ataatsimik taakkunanngaanniit pissarsinerit ataasiinnaassaaq. 50-it inuppassuarnut agguarneqartussaapput. Suullu tamarmik ullormiit ullormut inuit amerliartuinnarnitsinni, splitsinik pigisaqartut amerliartornitsinni Ultimat tigusartakkagut ikiliartortutut isikkoqarsinnaapput. Taamaakkaluartoq Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu Ultimat tigusartakkagut nalitusiartuinnavittussaapput. Taamaattumik aallartiaarneq pingaaruteqaqqissaarpoq uani kikkut tamarmik splitsinik pigisaqalernissamut aallartippallaartinnagit illit nammineerlutit aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Ultimat pissarsiassat piffissami siullermi annertunerussapput. Taamaattumik suut tamarmik qitiusumik inissisimanngillat. Blockchainimiipput. Suliffeqarfiup ataatsimilluunniit Ultimap susassaqarfiginngilaa. Blockchainimi aaqqissuunneqarnikuuvoq. Delegated liquidity pool 100.000-inik taamaallaat immerneqarsinnaavoq. Taanna tikikkutsigu nunarsuatsinni Ultimanik pilersuineq, sanaartorneq qaangerneqarsinnaanngisaannartussaavoq. Maannakkummi tuusintialuinnannguit taamaallaat nunarsuatsinni Ultima kaaviiaartinneqarput. Inuunitta sinnera tamaat splitsinik pigisaqarutta, splitsininngaanniit pissarsisarnerput ammartussaavoq. Aamma splitsit pigisat piffissami tulliuttumi pigiunnarusukkukku tunisinnaavat imaluunniit inummut allamut tunniussinnaavat, taamaalilluni walletsianut ikkunneqarpat splitsip taassuma pissarsisarnera takkuttuaannavittussaavoq inummut allamut pigaluarluni. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi tassaaginnarpoq ullut tamarluinnaasa Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu pissarsisarnissaq soqutigaajuk. Pissarsinissamut assigiinngitsunik aningaasartuutinik maannakkut saqqummiisussaavugut. Periarfissagut assigiinngitsorpassuupput. Maannakkut nalunngisatsitut akikinnerpaaq 110 euromik akeqartussaavoq. Split-kontraktimillu ilanngussigutta katillugu aningaasartuutissarput 220 euro. Tassa imaappoq 1800 kroner sinnilaannguarlugu. 1800 kroner sinnilaannguarlugu akiliigutta inuunitta sinnera tamaat splitsi ataaseq pigissavarput. Piginneqataassummik taasinnaasarput ataaseq. Inuunitta sinnera tamaat Ultimat ullormut anillatsinneqartuninngaanniit pissarsisarnerput ammaanneqassaaq. Ultima takkussuuterusaaginnavissapput, ullumikkut pissarsiuit aallartereersimappat aqagu pissarsissaatit, aqaguagu pissarsissaatit, inuunerput sinnera tamaat. Tullia 220 euromik akeqassaaq. Splitsimillu marlunnik pissarsinermik ammaassisussaavoq. 220-mik ikisiguit aningaasartuutissat splitsimut ataatsimut 220 euro. Piffissamilu tulliuttumi eqqarsaatigisassat tassaaginnarput pingaarnerpaaq basic qiviarutsigu. Tassani splitsimut ataatsimut aningaasartuuterput 147 euromik appartinneqarsinnaavoq. Pissutigalugu 1100-mik akiligaanni splitsinik 15-inik peqarsinnaanerput ammarneqartussaavoq. Taamaattumik aningaasartuutigut qaffasinnerutillugit splitsinik pissarsinerput annertusigaluttuinnartussaavoq. Basic saniatigut plussi qiviariarutsigu 5500 euromik licensimik pisivugut. Taassuma ammaattussaavaatigut 100-nik splitsinik peqarnissamut. Splitsi ataaseq 110 euroinnalerlugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Piumagaannilu allaat 11 euroinnaq tikillugu splitsimut ataatsimut aningaasartuuteqarsinnaavoq. Taamaalilluni qaffasinnerpaaq 550.000 euro, 550.000 euro nalinganut ikisigaanni splitsimut ataatsimut 11 euroinnaq akilerlugu pissarsiarineqarsinnaapput, splitsit 100.000 taamaalilluni pigineqarneqarsinnaallutik. Taakku splitsit ullormiit ullormut Ultimanik pissarsisinnaalissatsinnut nunarsuatsinni splitsinik pigisaqartuninngaanniit tamatigut piffissami tulliuttumi aalajangisuujuaannartussaapput. Ullormiit ullormut splitsinik pigisallit naatsorsoriarlugit suna tamarmi annerusumik iliuuseqanngikkaluarluta walletsitsinnut nakkaasussaapput. Walletsitsinnut nakkaasussat piffissami tulliuttumi ullut tulliuttut aallartinnerminngaanniit pingaaruteqaqqissaartoq maannakkut tupaallannartortalik iserfigilaassavarput. Eqqarsaatigisinnaagukku aatsaannguaq takusat basic pigilissallugu 1100 eurolik 1100-millu immerlugu. Piffissami tulliuttumi tupaallannaqqissaartumik iliuuseqartussaavoq, tuluttut taaneqartartoq promotion, legendary promotion ingerlanneqartussaavoq. Splitsit 15-iinnaat pissarsiarinngikkaluarlugit splitsinik 60-inik pissarsisinnaanerit ammaanneqartussaavoq. Basic minteri, imaluunniit minteriunngitsoq, basic licensi pisiarigukku 1100 eurolik 60-inik splitsinik peqarnissamut ammaattussaavaatit. Piumaguillu piffissami tulliuttumi ikisillattaanerit ingerlatikutsoorsinnaavat. Taamaallaat taanna eqqaamaannassavat 60 tikillugit licensi splitsinik peqarsinnaanermut ammaanneqartussaagami. Taamaattumik ullut naluarput qanoq sivisutigiumaarnersoq, imaassinnaavoq sapaatip akunneraasoq, imaassinnaavoq sivikinnerusoq, piumaneqarnera apeqqutaalluni. Medium pisiarisimagukku 40-innarnik pissarsinak 160-inik splitsinik pissarsisinnaavutit. Plussi pisiarisimagukku 100-innarnik pissarsinak 400-nngorluni pissarsiarissavatit. Tassa imaappoq 1100-limminngaanniit qummut pisinermi splitsit pissarsiarisat sisamariaammik amerlanerusussaapput. Taamaalilluni splitsinik pissarsisinnaanissamut Qaammatit ullullu tamaasa piffissamilu tulliuttumi inuunerput sinnera tamaasa splitsinik pissarsisinnaanerit annertoorujussuanngorsinnaavoq. Kisitsisinngorlugu takoriartigu. Basic minteri pisiarisimagukku, splitsimut ataatsimut aningaasartuut 147-miippat. Promotion atorutsigu 88 euroinnarmik aningaasartuuteqarlutit splitsinik pigisaqarsinnaavutit. Aningaasartaalu qiviarutsigit piffissami tulliuttumi 2200 euro aningaasartuutigisimallugu piffissaq tulliuttoq 6600 euro aningaasartai taakkua ilinnut nakkarsinnaasut naatsorsuutigisinnaassavatit. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq aningaasat atorsinnaasatit minnerpaaq 1100-minngaanniit pisisimariaruit piffissami tulliuttumi aningaasartuutigisatit 6600 marloriaatinngorlugit ukioq siulleq utertissinnaavatit nalinga 10.000-imiiginnarpat. Nalinga marloriaatinngorpat isertitatit marloriaatinngorumaarput. Nalinga pingasoriaatinngorpat pingasoriaatinngorumaarput. Eqqaamassavarpullu suliffeqarfiup anguniagaa piffissami tulliuttumi Ultima Token ataatsip 100.000-imut killikkumaarnissaa. Taamaattumik isertitat quleriaataa sinnerlugit isertikkuttorumaarput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat illit piffissami tulliuttumi basic minteri minnerpaamik pisiarigukku pisiatit sisamariaammik splitsimik peqarsinnaanissamut ammaassisussapput. Taannalu ammarneqarpat ataatsikkut 1100 euro akilinngikkaluarlugu piffissami tulliuttumi ilallattaarlugu pisisoqarsinnaavoq. Taamaattumik maannakkummi ilisimariagarput, splitsinik pigisaqarniarutta, licensimik pigisaqarnerput piffissami tulliuttumi qaffaallattaanik ingerlanneqarsinnaavoq. Pingaaruteqarnarporli promotion taanna atussagaanni, sapinngisamik suut tamarmik sisamariaammik amerlanerusumik pissarsiaqarfigissagaanni, 1100 eurominngaanniit qummut akiliigaanni taanna atorsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ulluni tulliuttuni aningaasartuutissat taama qaffasitsigippata ukiup sinneranut qanoq annertutigisumik ilinnut iluanaarutigisinnaanera naatsorsorsinnaavat. Piffissaq tulliuttoq Ultima Tokenip Smart Coinillu nalingata allanngoriartornera peqataaffigerusukkukku pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasartagarput ullut tamarluinnaasa Ultima Tokeninik pissarsiffigisarnera sorpassuarnik atorsinnaanera ammaraluttuinnartussaavoq. Exchangerput nammineerluta ammartussaavoq. Freezing Games takkuttussaapput, copy trading takkuttussaavoq, voucherinik atuisinnaaneq qaffakkaluttuinnartussaavoq, Travel Club angalasinnaanerput 90% tikillugu sipaarfigisinnaasarput takkuttussaavoq, katersuiniarnermut tunngasut takkuttussaapput, marketplacerput ammareernikuuvoq. Taakkutitaalu tamaasa soqutigigukkit Ultimanik erniortitsillutillu Ultimanik ullut tamaasa pissarsisinnaanerit takorlooruit ilinnut qanoq iluaqutaatigisinnaatiginersoq. Taakkulu saniatigut suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku maannakkut iserfigisussanngorparput suleqatissarsiornermut tunngasortaa. Suleqatissarsiornermut tunngasortaa iserfigigutsigu nunarsuatsinni kompensationsplanimik taaneqartartoq suliffeqarfiup uagutsinnut aningaasanik ingerlatitseqqittarnerani taasinnaasarput illit pissarsisinnaanerit 91%-imiippoq. Maannakkut peqataasut akornanni taama qaffasitsigisumik nassaarnissarsi naatsorsuutigissanngilarsi. Isiginnaarukku ujaasigaluarulluunniit pissarseqqissinnaanermut inunnik allanik ingerlatitseqqittarnera suliffeqarfiup 91%-imiittoq sumiluunniit takusinnaanngilarsi. Taamaattumik ukiuni arfineq-marluk kingumut qiviaraanni suliffeqarfik annertoorujussuarmik aningaasartuuteqarluni aningaasanik pissarsiniarnermut assigiinngitsunik ingerlatsinnikuuvoq. Taamaattumillu uagutsinnut utertitseqqorusunnera 91%-imut inissinneqarnikuuvoq. Allannguisoqannginnerani 81%-imiippoq. Maannakkut 10%-imik qaffallugu 91%-imut qaffanneqarpoq. Siornatigut pissarsiffigisinnaanera tallimaqiusaanikuuvoq. Maannakkut arfiniliqiusanngorlugu takkuppoq. Direct bonuseqarpoq, team bonuseqarpoq, leader bonuseqarpoq, infinity bonuseqarpoq, rank bonus, naggataatigullu diamond pool. Taakkua qanoq imaqarnersut iserfigilaartussaassavagut. Sungiusimasatsinninngaanniit allaanerulaartoqallattaarpoq, taamaattumik kisitsisit ilaat ilisarnarsinnaapput, pingaartumik diamond pooli nassuiaatissartai iserfigilaarumaarparput. Bonusit tamarmik pingaaruteqarpoq ulluni 30-ni, ullut 30 ingerlanerani inaktivinngorsimannginnissaq. Taannalu piumasaqaat allannguuteqanngilaq. Illit nammineerlutit toqqaannaq ikkutanninngaanniit 20%-imik direct bonusimik pissarsiartussaavutit. Team bonusit level 2-minngaanniit level 15 tikillugu taakku procentit allannguuteqanngillat. Leader bonusit 3%-iminngaanniit level 2-miittunninngaanniit pissarsiarpugut, taanna allannguuteqanngilaq. Taamaattumik activity pingaaruteqaqqissaarpoq ullut 30 taakkua nungutsinnagit nammineerlutit pisisinnaavutit imaluunniit toqqaannaq ikkutannik aallartittoqarpat ullut 30 nutaat taakku aallarteqqissinnaapput. Rank bonusimik pissarsiaqarnerput nutaanngornerani allannguuteqanngilaq, piumasaqaat taamaaginnarput. Minnerpaamik suleqatigiit pingasut pilersissimasussaavatit, 20%-imik, 30%-imik, 50%-imik inatsiseqarneq taamaaginnarpoq. Aamma rank verification pingaaruteqaqqissaarpoq naammassisimassallugu. Illit accountit akuerineqarsimasussaavoq. 5000 euro suleqatigiit kaaviiaartikkussiuk Jade naammassissavat. Taakkulu aningaasartai ilinnut Ultimanngorlugit tunniunneqartartussaapput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi suleqatigiit minnerpaamik pingasut pigigukkit, innersuussineqartorlu amerlanerpaamik inuit tallimat toqqaannaq ikkussimagukkit, piffissami tulliuttumi rankip tulliani qaffakkaluttuinnarnissat, suleqatitillu suliaqarusaarnissat ingerlatiinnavikkussiuk, piffissami tulliuttumi aningaasat takusassat amerlasuukasiusinnaapput. Taamaattumik suut tamarmik aallartiffianni, tamavitta aallartiffitsinninngaanniit, Jademinngaanniit anguniakkagut piffissami tulliuttumi angusaqattaalerutsigit, nunatsinni rank uppeqattaartut, ranki tulliani killeqattaartut amerlasuukasinngorsinnaapput suleqatissasi qanimut inissisimagussigit. Infinity bonus, Diamond anguneqarpat ammarneqartarpoq. Qaavatigut 20%-iinnarmik pissarsinngikkaluarluni toqqaannaq ikkutaninngaanniit minnerpaamik 15%-imik qaffanneqartussaavoq. Taamaalilluni 35%-i inuk toqqaannaq ikkutat akiliippat, split licensimik pisippat 35% suliffeqarfiup ilinnut tunniuttussaavaa. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq, pilersaarusiorluaqqissaarluni Diamondinngornissap tungaanut aqqutissaq aaqqissuinnissaa. Taannalu pissappat qanimut suleqatigisassat inissisimasussaavatit. Illit nammineq anguniagassatit aaqqissuussimasussaavatit. Taamaattumik ulluni tulliuttuni uagut taasartakkatsinni Ultima Green Team iluani ingerlatsisuusoq akornatsinni qanimut suleqatissakka aaqqissuutilernerani neriuppunga aamma ilissi peqataajumaartusi. Qanimut suleqatissat ikkussuuteriarpata, suut tamarmik illinerni ikkussuuteriarpata, ineriartorneq piffissami tulliuttumi sukkasuumik aallartissinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi qaqugu Diamond anguniarsarissavara. Diamondilu angugukku procenti pissarsiassatit, bonusit pissarsiarisartakkatit minnerpaamik 15%-imik qaffattussaapput. Diamond tulliani qaffassimaguit procentimik ataatsimik ilaqqittussaavoq. Taamaalilluni direct bonus level 1-imittunninngaanniit pissarsisarnerit 43% tikillugu aningaasartai ilinnut nakkartinneqartarsinnaapput. Diamond Infinity ulluni 30-ani piffissami tulliuttumi allannguuteqartinneqarpoq. Systemip nutaanngornerani ullut 30 kaarlugit Infinity inissisimaffik sapinngisamik qulakkeerneqartartussaavoq. Minnerpaamik 5000 euro suleqatigiittut qaffannermik, team turnoverimik taaneqartartoq anguneqartartussaavoq Infinity bonus pissarsiariuaannassagaanni. Taamaattumik ineriartortitserusaarneq suleqatigiilluni ingerlaqatigiinneq piffissami tulliuttumi ilissinnut isumalerujussuanngorsinnaavoq. Leader bonus takkuttartut Diamond angugaanni tunniunneqartarput. Diamond tulliani leader bonus tulliani katerseqqinneq aallartittarpoq. Nuannequtaalu piffissami tulliuttumi qaammatit tamarluinnaasa takkuttarumaartussaq ullut 90-ikkaarlugit Diamond Pooliminngaanniit nunarsuaq tamakkerlugu aningaasat 10%-i World Turnover ataatsimoorteriarlugu puussiarsuarmut ikineqartarput, taakkununngalu piumasaqaatinik naammassinnittunut, piumasaqaatit siulliit naammassinissaannut 1 million euro kaaviiaartinneqarsimasariaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu 10%-i ukioq kingulleq 2022, 10%-i 140 millioner euro sinnerlugu anguneqarnikuuvoq. Maannakkut piffissami tulliuttumi qaffasinnerujussuunissaa naatsorsorsinnaavarput. 10%-ininngaanniit pissarsisinnaaneq piffissaq siulleq pool 1 taamatut taaneqartoq 5%-i inunnut tassunga naammassinnissimasani akuerneqartartussaavoq. 5%-ia inuk kisimiilluni naammassisimasoq taava 5% kisimiilluni naammassineqarsinnaapput. Piffissami tulliuttumi inuit amerliartorumaarput, inuit kaaviiaartitat piffissami tulliuttumi qaffakkaluttuinnartussaammata. Pooli tullia 10 million euromik killeqartinneqarpoq, poolillu kingulleq 100 million euromik killeqartinneqarpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pingaaruteqaqqissaarpoq suut tamarmik aaqqissuuteqqissaarlugit ingerlasoqarnissaa. Pilersaarusiorluaraanni sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Suleqatigiikkaanni suna tamarmi oqinnerusussaavoq. Nunatsinnilu aamma taanna naatsorsuutigissavarput. Qanimut suleqatigiikkutta angusassarput annertookasiusinnaavoq. Taamaattumik qaammatit tamarluinnaasa pingaaruteqaqqissaarpoq ullut 30-aatit activity status nulinngunngisaannarnissaa. Nulinngortuussagaluaruit qanimut suleqatigisavit qummut aktiiviusut illit pissarsiassaraluatit bonus tigusalertussaavai. Taamaattumik illit nammineerlutit inummit nutaamik aallartitsisinnaavutit, inuk toqqaannaq ikkutat aallartissinnaavit, imaluunniit illit nammineerlutit 110 eurolimmik minnerpaamik pisiguit aamma taakku ullut 30 nutaat aallartissinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanimut malinnaaffigeqqissaarnissaa. Nammineerluni pisinikkut imaluunniit toqqaannaq inummit tunisinikkut inuk nutaajussoq toqqaannaq tunisiffigisaq ullut 30 nutaat aallartissapput. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aallartikkuit piffissami tulliuttumi pisiassaatitta arlaat atortariaqarpat. Unalu periarfissaq inunnut allanut innersuukkukku piffissamilu tulliuttumi diamondinngorniarnissat anguniarukku rank bonusit, infinity bonusit, leader bonus assigiinngitsorpassuit aningaasartaat tigooqqalerukkit suut tamarmik sukkasoorujussuarmik aallartittussaapput. Piumaguillu nunarsuatsinni økosystemimi aaqqissuussami aatsaat taama pitsaatigisumik suut tamarmik aallarteqqaarpiarfianni aallarteqataaguit pissarsiassat naggataani ilinnut annertoorujussuanngorsinnaapput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut pigisagut debit cardeqareerpugut, Ultima Businesseqareerpugut, marketplace aallartereerpoq. Piffissami tulliuttumi voucherit ineriartorteqqinneqartussaapput, crowdfunding aallartittussaavoq. Angalasinnaanissamut periarfissat, copy trading, exchange, pingaaruteqarluinnartumik aningaasat atorneqartussat tassani Ultima Smart Coinilu atorneqartussaapput. Taamaattumik ulloq ilinnut pingaaruteqaqqissaartoq tassaavoq suut tamarmik aallartiffiat aggustip 17-ianni tamatta nalunaarsueqqinnissarput, immersueqqinnissarput pingaaruteqaqqissaarpoq. Taamaalilluni decentralized finance sitsip aallartinnerani, sitsip aallaqqaataani aallartippat, suut tamarmik inissereerlutik, suleqatissavit inissereerlugit, pilersaarutip assigiinngitsut inissereerlugit aallartittussaavagut. Piumagaannilu ulluni 90-iunni tulliuttuni ineriartortitserusaarneq ingerlakkaanni Dubaimi pisoqarnissaanut annertoorujussuarmik angusaqarsinnaanissaq aqqutissiuunneqarsinnaavoq. Unalu soqutigigukku immiussaq isiginnaarsimagukku immiussami nassiussisoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit uunga silarsuarmi iseriartuaarsinnaanerlutit suut piumasaqaataanersut. Annikittuararsuupput. Immersuisinnaaneq, linkimik nassiussisinnaaneq, taavalu split licensimik pisineq, taavalu splittimut pissarsisarnissamut ikisineq, iliuusissat taakkuinnaapput. Taannalu periuseq ingerlakkukku piffissami tulliuttumi killeqanngiusattumik aningaasanik Ultimanik takkuttoqartarnissaa ullut tamaasa imminut aqqutissiuussinnaavat. Soqutiginartikkukku qanimut suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku, saaffigineqarnissamut piareersimavugut, ilitsersuinissamut piareersimavugut, suut tamaasa sakkussatit sapinngisamik tuluttuuminngaanniit kalaallisut nutsertarpagut, ikioqatigeeqqissaarluta nunatsinni ingerlavugut. Taamaattumik ullut tulliuttut arfineq-pingasut ingerlaneranni iliuusissagut assigiinngitsorpassuit piareersassavagut. Qanimut suleqatissagut inississortussaavagut, taakkua qanimut suleqatigalugit pilersaarusiorneq, qanoq suliaqarunik suna tamarmi sukkasoorujussuarmik aallasstinneqarsinnaanersoq sakkussaminut tuniorarneqartussaapput. Qanimut suleqatigisagut svenskit ikiortigilluartussaavagut, taakkua aamma piareersimapput nunatsinni ikiuuteqqissaassallutik. Taamaattumik ullut tulliuttut pissanganarluinnarput aallarteruttorput. Piareersimaguillu tuluttoqartarnerattut, imaluunniit qallunaatoqartarnerattut, timmisartoq qangatannginneranni oqariartaaseq ikereerit timmisartoq qangattarumaarpoq immaqa qimataasimanngikkukku ilaallutit. Neriuppunga immiussaq una pissarsiaqarfigisimassagit, Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu. Akissutaasinnaasut assigiinngitsut apeqqutissarpassuusinnaammata. Taamaattumik immiussineq naammasseriarpat apeqqutit iserfigilaarumaarpugut. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit qanimullu suleqatigilersinnaalissat qilanaarisorujussuuarput. Qujanaq malinnaagavit.